pa masamba kapena pa makanema wa Times komanso makatema osiyana kuno ndi ku DPP ndipo ino ndi DPP. Tisanayambe zonse tingopempha Mayi Mathanga, Dr. Mayi Mathanga angotipempherera kungoyika mwambo umenewu mapemphero. Mayi tipempherere. Tipemphere. Tikuyamika Mulungu wathu Mulungu amene mwa chikondi nthawi zonse. Zikomo kuti ndi Mulungu amene amanga pemphero la ana anu, tikakupemphani ndipo mapanga tipempho athu. Mawu uno takumana chipinda chino office kwathu kwa chipani cha DPP kuti tikathe kuyankhula ndantola kudzera mwa nkhani athu kuyankhula ku mtondo wa Malawi. Tisanayamba Ambuye tupemphani kalero mzimu wanu ukadze mchipinda muno ukazungulire ndi tupatsa nzeru ndi luntha komanso kuti zonse zokambirana zathu zikakhale zoyenera ndi kukatumira mtondo wa Malawi. Kana fetumene tikuyamba mpaka kumapeto kwa ndi pemphero mwa Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tikuthokozeni Honorable Dr. Mathanga chifukwa cha pemphero limenelo. Ndimanena kuti tikulandire nonse ku press briefing kapena msonkhano uno watu lankhani komanso msonkhano ofuna kuti tikayankhule ndino Amalawi amene mukutimvera. Tangotsala ndi masiku ochepa chabe, lachiwiri ndi tsiku limene kusankha kuti no mavuto amene tikumana nawo apitirire kapena kusankha kuti mavuto amene tikumana nawo ati. Tukamba mavuto osiyana amene Amalawi mukumana nawo, mavuto anjala pano ena tikugonera sima ya mapira, ena asosaja kumene, mavuto osowa ndalama, mavuto aulova osowa ntchito komanso kukwera zinthu mdziko muno. Ena tunena pano ali pa filling station akugona pamenepo kusowa mafuta oti angathe kugula ndi kumakagwirira ntchito zawo. Awa ndi mavuto amene tikumana nawo. Lero tabwera pano ine amene ndikuyankhulani dzina langa ndine Malomba amene ndili mneneri wa chipani komanso mneneri wa president athu. Ndipo pano panso tili ndi a director athu aligo amene amayang'ana nkhani za malamulo mu chipani olemekezeka Bambo Chipiliro Mpinganjira. Kumanja kwangaku ndili ndi Mayi Dr. Jean Mathanga amenenso ndi amene amayang'anira nkhani za chisankho ku chipani chathu. Tinawonso pompano kumanja kutaliko tili ndi olemekezeka Dr. Ben Phiri amenenso amayang'anira nkhani za ndale mu chipani. Tinawonso pompano tili ndi uthenga oti tiyankhule nanu Amalawi ndi kukulimbikitsani. Ndiye pamene tafika apa at this juncture, allow me to invite each and everyone here to join us, but also as I said in Chichewa that the purpose of this press conference is to appeal to you Malawians that we are going on Tuesday to vote. As we exercise that vote, we should know the choices that we have a choice to choose what is right and a choice to choose what is wrong. But we believe that we are going to choose what is right, so that we should end the hunger which is there, we should end the suffering which is there, we should end the unemployment which is there, we should end to continue to queue over filling stations endlessly without any hope. This is a choice that we are going to make. So with me, I have Honorable Chipiliro Mpinganjira, who is the Director of Legal, Honorable Jean Mathanga, who is the Director of Elections, and the Honorable Dr. Ben Phiri, who is the Director of Political Affairs. At this juncture, I will now invite my colleagues, starting with the Director of Legal, kuti ayafotokoze ayankhule ku mtundu wa Malawi, kenaka tisapita kwa Director Mayi Jean Mathanga, kenaka Ben Phiri. Honorable, over to you. Amalawi ndamene akukudikirani kuti timve amve kuti uthenga wa chipani motsogozedwa ndi Professor Arthur Mutharika. Lero pamene tsiku lero tikukwangula kuti no lero tikukwangula makampeni kumana chiwiri tupita ukavota zikomukambira. Ndikuthokozeni inu oyankhulira mtsogoleri wathu Professor Arthur Mutharika komanso chipani chathu ichi cha DPP Bambo na Malomba potipatsa mpata umenewu. Tithokoze chipani chose chifukwa cha mgwirizano umenewu. Ine mene anenera a director athu zofalitsa mawu ndikubwera ni nkhani imene timapanga za ku court zokhuzana makamaka ndi chimashini ichi chakhala chikukambidwa kwambiri cha smartmatic. Ndingonenako mwansangasanga ndisanafike pa nkhani ya court yeniyo kunena kuti mbuyomu ife ena tili pano chipani chinatikapo ku
bungwe la Center for Multi-Party Democracy. Bungwe limeneli takhala tikumakumana ndi ameki ma meeting omalizira amene tinakumana ndi ameki a chair ali a Justice Kachale. A Justice Kachale anatitsimikizira kuti vote imene ikubwera ya 2025 ikhala ya manyo. Ndiye tinafunsana nthawi imeneyo kuti koma pakukambidwa za ma electronic monitoring management devices ma smartmatic yawo, ndi anatiyankha kuti Amalawi sali ready kuti tigwirise ntchito mamakina amakompyutawa chifukwa Amalawi zimene sakuzikhulupirira. Ineyo ndimaona ngati position imene anatenga Justice Kachale inali position imene Amalawi amayifuna, ndipo zimenezo zinapangitsa kuti mpaka na contract yawo isapangidwe renew chifukwa amayima pamene Amalawi akufuna. Ndiye tinaona kuti system ya boma, system ya kumeki inapangisa kuti waja contract yawo isapangidwe renew, ndi pamene amabwera Justice Ntalimanja nkuzapeza kuti kumeki iko ndi kubomako kwayikidwa kale kunena kuti chimashini chimene chigwirisidwe ntchito basi. Ndiye ndimafuna ka background kamene kwa Malawi mukadziwe kutena kuti amene anali make chair mbuyo a Justice Kachale ichi chi smartmatic ndi zinzache anachikana. Tikuona kuti mwinaso ndi chifukwa contract yawo sinapangidwe renew. Ndiye tibwere mukudziwa zakhazi kuchitika zosiyana za makoti. Kumene tinapita ku court kombalizirako, tinapita ukalipempha court na kuti itiuze bwinobwino chifake ameki samanena chenicheni kuti kodi smartmatic mukuti idzayendera limodzi ndi vote ya manyo chenicheni ndi chiti. Kodi mukazanena kuti pabwera ma results osiyana tinene chi smartmatic chikuti uyu wapeza 5 manyo ikuti uyu wapeza 7 tidzatsatira chiti. Ndi zimene zimakanika kuti ameki atitsimikizire choyenera kuchita olo kuti chizachitika ndi chali. Ndiye timazo chabwino mukudikira kuti mutitsimikizire zimenezo, tatiyeni tione mukatimo mu mashiniwo ndi zinazo tichite audit kuti ndi chani zili mmenemo. Tikamba nkhani imeneyo ndi imenenso muna zabwera nkhani zochita identify anthu kugwirisa ma fingerprint ndi zina. Ndiye panakhala kuti panali chipwirikiti make imakanika kuti fotokozera bwinobwino imati yaitizapanga za hybrid. Ndiye timati chabwino hybrid ali apo koma ma results akasiyana tisatengera ati. Ndiye poti sizimamveka ndi pamene tinaganiza kunena kuti makalata talembera sizimumveka, ma meeting tikupanga sizimumveka. Mukudziwa inu za audit anati yankha kudzera mukalata anati kanira audit. Ndiye tinapita ku bwalo la milandu kuti tikatithandize. Ineyo ndithokoze bwaloli kuti silinatenge mbali. Bwalo lathu la koti lakhala professional, kuti chinaso mudziwe kuti bwalo lathu la koti lakhala professional. Aliyense akunena kuti ife kubwalo kuja tayendako bwino kusonyeza kuti bwalo lija silinatenge mbali koma lagamula moyenerera. Ife yonso achipani cha DPP ndi anzathu ena ngati a UTM ndi anthu ena amene tinapita ku koti tikusangalala ndi mmene tabwererako ku koti. Chimene tikusangalalira kwambiri ndi ichi: koti yatsimikiza kwa Amalawi onse kunena kuti ma results a chisankho tizatengera pazipepala za manyo, pazipepala zochonga ndi manja, sitidzatengera kudzera ku smartmatic. Ndiye apopo ifeyo chachikulu chimene timachifuna ndi chimenecho, kuti koti titsimikizire kuti chimashini ichi chimene Amalawi sakuchifuna chi smartmatic ichi kayazi chigwirisa ntchito kayazi tani, koma chimene ife tikufuna ndiyo kuti vote yathu ichokere pamene mwini wake ovotayo wakachonga kamene wakadinda, isachokere mu chimashini. Ndiye ifeyo tikusangalala kwambiri ndipo tikuamema Amalawi kuti chimashini ichi takhala tikudandaula miyezi ndi miyezi mwinaso zaka, koma kufika lero tithokoze Mulungu kunena kuti chimashini chimenechi inde akhala kuchigwirisa ntchito koma sichitinenera zofunika. Ngati anabisa mozina anabisazo ndikuti zafera m'mazira. Audit ku court anena kuti tisapange audit. Ifeyo tikunena kuti ngakhale a court anena tisapange audit, pamene popo mmene a court angonena kuti ichi chimashini ichi chili ngati relegated, chili ku number 2, ichi number 1 ndi mapepala amene Amalawi akasaine, ndio tisachipange audit tilibe nacho ntchito. Chifukwa kuti court lanena kuti Amalawi
apene akachongepo ndi pamene titatenge mapepala amene ndi amene azakwezedwe m'magalimoto m'mabokosi kupitidwa ku constituency tally center, kazikapita ku district tally center, kazikapita ku main tally center. Amaziziwanso bwino kwambiri alipo mpano kuti ma stage ake zikayenda bwanji atifotokozera a director azisankho. Koma ife ku court tayendako bwino patakambidwanso nkhani za ma fingerprint kuti ma fingerprint ndi chinthu chimodzi chimene chitha kugwiritsidwa ntchito kuti aone kuti wabwerayi analembesadi, kodi wabwerayi amene idi ndi benipiri kapena iyayi ndi chipitiro mpinga njira afuna anamizire kuti iye ndi benipiri, ndikuti a benipiri akayuze chala kuti akaoneke kuti ndiwo. Ife tikusangalala chifukwa chonera kuti anthu ena pofuna kubera chisankho mwina anagulagula zovotera za anthu ena amona kuti sakavota chifukwa chovotera chawo chinagudwa ndi ena amene ali ndi makobiri kapena iyayi chinang'onongeka chinatayika aujeni amzathu amene amapanga replace mapepala osana achitire replace. Mukudziwa inu panali zovuta zambiri nthawi yolembetsa. So chimene tikusangalala ndi chokuti amalawi ngati wina anabwera kuza kutengera ni chovota chanu akupasani 2000 tithokoze 2000 imene munadya, koma tsiku lovota mutakupita mukayika chala chanu system iyo kanena kuti inu munalembesadi akakulolerani kuvota. Ndiye tikumemezani ndithu kuti tulukani kavoteni, tulukani kaperekeni voti yanu kwa Professor Arthur Peter Mutharika amene dziko la Malawi likumufuna kuti atichose mavuto amene tiliwa. Musadandaule kuti mathematics jaitibera ena timagwa mpwayi kuti nanga tipita tikavote bwanji pamene umumu mathematics wabisamo kale zinthu. Ndifuna tikulimbitseni mtima kunena kuti court lanena kuti mathematics iyo ikanena zosiyana ndi zimene inu mwachonga mathematics icho sichiwerengeredwa. Chimene chitawerengeredwe ndi chimene inuyo mwanena pamene mwachongera Professor Arthur Peter Mutharika pacha pamenepo ndi pamene pakatawerengedwe. Izo anabisa mu mathematics ambuye zasokonekera zasolobana. Koti lanena kunena kuti chimenecho tikatili uli kuli kumpira ina fete makonda mpira timati relegated. Chimenecho ndi basa achiyika kumbali chizigwira ntchito zinazo koma chimenecho si chimene chitanene kuti Professor Arthur Peter Mutharika waina chiti anene ndi chijamuka sainire noka. Mwachidule ngati a director atandipatseso nthawi ina nditakubwera monso koma tinati tifotokozere kuti ku court amalawi tayendako bwino chifukwa ke voti yanu ndi imene mukapereke pa paper ija sikakhala kudzera mu china chake chimene chabisidwa iyayi. Mwansanga ndikudziwa kuti anzangaso agundamo tifuna tipemphe aame apolisi ma department ena onse amene amatithandiza nkhani za chitetezo mamonita athu azipanizo siyana kunena kuti chonde tsiku limeneli mutakudya za tsiku limodzi za pa 16 pomukadya pa 17 zatha aliyense akudziwa amene chimanga chikudulira kunjawo akupasa ndalama udya 2 days koma uvutika 5 years ina. Tiyeni tisasokoneze voti athu chifukwa chakudya kena kake kamene tadya tsiku limenelo kapena tisaononge tsogolo la ana athu. Inu mukudziwa ma campaign promises amene ali ku DPP ma school fees kulibe ndi zina zotero. Tiyeni tipange zoti ti vote moyenerera tivotere Professor Arthur Peter Mutharika ndi ma MP onse a DPP ma councilor onse a DPP ndicho linga chokuti tsogolo athu likhale bwino tisasokoneze voti athu chifukwa cha ndalama kena kake kochepa kamene katatiwonongere dziko lathu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka ampinga njira pano osafunikanso kuti ndionjezerepo pamenepo ndingwalola Dr. Jini Mathanga kuti so atifotokozere bwinobwino kwa fotokozera so Malawi kuti kodi ino tsiku limene la pa 16 ili akapange bwanji mwina mavotedwe adzanyamuke nthawi yanji komanso kodi ino mamonita athu kapena mmene angafotokoze zokhudza chisankho ndikukutsimikizirani kuti voti yanu mukakavota ngati muvotera professor voti yanu ikafika ndipo ikawerengedwa. Zikomo kwambiri mayi. Mbiri ndathokoza zikomo Malawi kuti mukutimvera pa tsiku lino tangotsala ndi masiku awiri kuti tikavote. Choyambirira ndimafuna kuti ndikumbutse Malawi kunena kuti kuvota ufulu wanu komanso kusankha kwanu komanso liwu lanu. Chifukwa kumina kumango yankhula kuti ine ndifuna nditasintha izi kapena ndakhumudwa boma lisili kundisangalatsa kapena chani ndizosathandiza. Kuyankhula kwanu mwe kungamveke ndikuti mukanyamuke pa 16 pa mamawa kupita kukavota.
liwu lanu lingaveke ndilovota basi. Ndeno ndimafuna ndikukumbutseni chonchi kunena kuti ifeyo ngati achipani cha DPP tili ndi amene akutiyimirira ma constituency onse mu dziko lino la Malawi ambiri mwina ngati talephera mwina awiri atatu komano kwambiri tonse tayikapo okatiyimirira ngati chipani cha DPP. Ndero chipani chathu cha DPP ndimafuna ndikumbutse chonchi chili ndi chizindikiro chake ngati mmene zili zipani zonse. Ndifuna nditsindike pamenepa chifukwa kuti pakali panopa anthu ena oyima paokha komanso ena mwina zipani zina makamaka oyima paokha abwera ndi zizindikiro zawo zimene afuna kuti mwazindikire kuti awa ndi ndani. Ndi chipani cha DPP chili ndi chizindikiro chake. Chizindikiro chake ndi chimanga 4. Ndina zimenezi chifukwa chakuti pakali panopa kwachuluka anthu amene akuzimira paokha amene ali mbwe ayikaso chimanga. Ena ayika chimanga mu Dengu, ena ayika mu Nkhokwe, ena ayika mu Matumba. Cholinga afuna kati sokoneze kuti anthu akafika kuti kachongere chimangacho. Nene ndifane kutsimikizira na Malawi chimanga chathu cha DPP sichinasinthe. Chimanga chathu cha DPP ndi chimanga 4. Ani chochera kuyang'anana chili ndi tanthauzo lake. Pamene chipani chathu chimakhazikitsidwa chimanga 4 chinasankhidwa kuti chikhale chizindikiro chathu ndi chili ndi tanthauzo. Tanthauzo lake ndi lakuti DPP imakhulupirira kuti Malawi akhale munthu akwenda kukhala ndi chakudya chokwanira. Ndi anaonetsetsa ndithu kuti kumpoto kukhale chimanga chokwanira kuyimira chimanga chimodzicho. Chigawo cha pakati kesho ndi chakudya chokwanira, chigawo cha kumawa chakudya chokwanira, komanso chigawo cha kumwera chakudya chokwanira. Kuyimira chani chimanga 4. Then ndifuna kupemphera Malawi chonde kuti tikapita kukavota suti kalengeke ni chimanga chabwera moyera iramu ena ikambuchani ife chati tsikina sinthe ndi chimanga 4. Ndafuna nditsindike pamenepo osakasokonekera iyayi mukafika kukavota kuja. Chimanga cha DPP chili ndi tanthauzo. China chimene ndifuna ndikukumbutseni Malawi ndiona kuti tsiku lovota pa 16 September tikaonetsetse kuti kanyamuke nthawi yabwino mamawa kuvota kugamba 6 koloko mamawa ndikumaliza 4 koloko madzulo. Ndeti sa tsiku lokhali chonde chifukwa azintchito apereka ma holiday kuti anthu asapite ku ntchito. Komanso ife akumudzi olima tizipatse holiday. Tsiku limene siopita kudimba kapena kukalima tandipirabe madzulo nkaweruka ayi. Tonse tikalawire mamawa 6 koloko tikakhale ku center kumene tinalembetsera kuti tikavote. Cholinga chakuti wina wakasakati ayi nthawi yatha ndizasokonekera ayi aliyense akalawirire mamawa kupita kukavota. Kuvota kukamba 6 koloko mamawa kumaliza 4 koloko madzulo. Nde china chimene ndifuna ndingodutsapo chimachitchula kale Honorable Mpenganjira ndi nkhani ya kuti tikafika pa center akwina kuti akatizindikire kuti ndife ndani. Choyambirira kumene kuchako kukakhala register imene malingana ndi malamulo ndiyovomerezeka. Chifukwa imene ijayo ndimene malingana ndi malamulo inatsegulidwa m'masenta onse mmene tinapita kukaona kuti kodi mayina walipo kumene tinapita kukaundula mayina athu mmene muja. Ndiye malingana ndi malamulo athu ikuti fotokozera ndithu kunena kuti register ija ndimene ili yovomerezeka. Komanso ulendo uno kwabwerano machine amene afuna kuti azikathandizira pamene paja. Ndiye register ija ya paper ija sinachoke abale anga ilipobe. Komanso machine aja aliponso tadzikatunikira zala. Komani mafuna ndikhale kwambiri apapa pa register ya paper ija. Aliyense akafika pa center akaonetsetse makamaka ndifuna ndiyankhule kwambiri kwa monitors. Monitors akafika munthu uja akafika odzavota uja amamutchula dzina kama muitana a presiding officer wakuti monitors akaonetsetse kunena kuti nawonso munthu uja adali m'buku muja mu register alipo choyambirira. Chachiwiri ndikufuna ndipempha monitor athu onse tendikakheso ndikakope kathu kapadera. Aliyense akafika akachula dzina lake tendizikalembaso tizikachula manambala. Ifeso tikakheso ndi register yathu tizikalemba kukalemba. Ndudedera izi kupangira pamawa. Chifukwa nthawi zina zimatha kusokonekera kupezeka kuti mwina nkumakanirana manambala kuti wavota chonchi ndani wavota chonchi ndani. Komandi wafuna ndinene kuti ife ndifuna kuti monitor aliyense adzikachongaso naye tikadzoti pamaiperi pa kuvota paja amene ameka apanga record kuti apanga register kapanga amene avota nawo kaya avota anthu 1000 zikagwirizana ndi zimene zili mpepala lathu lifera chani la monitor wathu naiso mudzikachongaso nanu. Ndi monitor chonde mukakheso ndikuoperano mudzikachonga pambali kuti munthu amene yodi ndamene avota nambala yake ikufanana ndi meneso ameki asonyeza kuti anthu amene onda amene avota tsiku limenelo. Komanso china chofunika kwambiri ndichoti chonde tikaonetsetsedi kuti presiding officer pabwera mphekesera zina zake kuti mwina mwake mbali zina mwina adzikapezeka kuti presiding officer moti apereke ballot paper imodzi kwa ovota adzikapezeka kuti mwina apereka ballot paper awiri atatu imene mphekesera chabe ndifuna ndifotokoze pamenepo. Komano mphekesera masiku ano sumafuna kutani
kuinyozera. Ndiye tikaonetsetsa kuti ovota wina aliyense akulandiradi pepala limodzi osati mwina wake walandira pepala awiri kapena atatu akaliwe nawo mchani mkachipinda komata akaja kuti akavote. Aliyense akhali ndi pepala limodzi loti akavote, khala la president limodzi, la MP limodzi, la kansala limodzi. Tikatero ndi tikakhadi sure kuti anthu amene akavotadi ndi mmodzi osati wina wakavote na president kawiri kapena MP kawiri, aliyense akavote voti ya munthu aliyense ndi voti imodzi. Imene mafuna nditsindike kwambiri. Ndi mamonitors konse komwe kuti mvera olena meme kuti mvera auzeni mamonitor akamapita akakhale ndi kopera padera adzikalemba kumakachonganso kuti tikadziwedi kuti manambala awo akugwirizana. Chino chimene fani ndineneko ndi chakuti timakhala ndi ballot paper. Mwina sizinachitikeko ku Malawi kuno kuti anthu opikisana nawo pa udindo wa president kufika mpaka 17. Ulendo uno opikisana nawo pa udindo wa president afika mpaka 17. Kulili kukumwe. Zimenezo zitha kupangitsa kuti mwina ovota athu makamaka mwina akumudza sokonekere chifukwa chilisti cho chatalika 17. Kwa ndifuna ndikupempheni amene muli ma supporters za DPP amene mukavotera DPP makamaka usindikoti Amalawi nonse fana ndozoti ambiri mufuna DPP. Osa panga sozo nyengererana ambiri afuna DPP. Ndiye ofunanso APM uso andi ambiri. Ndiye mafana ndikuuzeni chonchi kuti list ya president ulendo uno yafika mpaka na 17. Ndiye no tikakafika movota muja tisakakayike. Tikakalowa ndi ufulu wathu kuvota tikatenge nthawi osathamanga samabwera kwa ameki kuti mukuchedwa moturukani iyayi tikalowe tikafatse list jakatipatsa makamaka ya president tizikayang'ana ndikumatsika osathamanga kuti basi ndingoturukamo ayi tikatenge nthawi a president athu a professor akapita mutharika ali pa number 10 imene yofuna mudziwe. Ndeso tikangofika number 1 apa sindingoturukamo iyayi tengani nthawi yanu kazitsikana mukaona pa number 10 ipo a professor samaso wanso komanso mwina pena pake mwakhoti mwachita pang'ono osakakayika pakha chimanga chawo folo chili kumbaliko mukachiona chimanga chathu cha DPP mukatero mukachongera pati pamene pacha tikaonetsetse kuti kuchonga kwathu tisakatuluke mbokosi muja tikakhale mkati mwa bokosi muja. Komano akakhala odinda mafuna ndifotokoze chonchi chonde tikaonetsetse fa anthu achuluka kudinda tikayika chala chathu mu inki muja tisakapange kuti mpaka chichala chonse kuchigoneka. Tikatero tikaononganso ballot paper ija tikangopanga kutsogolo kwa chalako basi pepe kungoti do pamene pacha. Tikatero tionetsetse tisanapinde tikaumitse tikauzirepo ndithu kuuzira tiumitse kenaka nkupinda. Chifukwa kakathamanga kungopinda nthawi yomwe tikapeza kuti inki jayenderera kwinako kenaka pepa alija sakaliwerenganso. Ndiye tisakapeza kuti tabetsa voti yathu foti nathamanga tikatengeka nthawi kungodontha basa adzobe ameki kuti atani tachonga osayika chala chonse tikaononga. Mafuna kuti ndifotokoze pamenepo koma kofunikira kwambiri tikauzire kuti pakaume tisanapinde. Chinanso chimene ndimafuna ndineneko ndichonena kuti ndondomeko yathu yovotera ndiye masiku sacha mita akhakumatiuzira ameki komanso ndi mwina ma MP athu makhansala athu akamapanga campaign ndiye kuti tikakavota ku polling center kuja kumene kujako mabonita athu mukaonetsetse kuti no mukadikire ndithu kuti ngati box yadzadza yazowerenga kuti tukayisunga kuti tibwererenso kwapitiriza kuti ani kuvota kumene kuja tukasunga bokosi kuja osangokusiya masoso akakhale kuti kumene kuja. Tikatero tikamaliza akawerengera zotsatira zija akazilemba pepala imamati result sheet pepala zotsatira akalemba pamene paja pakati mafunika tonse wa monitors tikuyenda kuti tisainire kumene kuja tikasainire. Ndiyeno ifakara DPP taonetsetsa kuti ayikachitetezo chokwanira mu polling center mu polling stations mathu. Ndiyeno aliyense ali ndi ufulu monitor wina aliyense wa DPP kuti akakhale nawo mpaka kumapeto ukaonetsetse kuti mwatani amaliza iwe wasainira wina asakakunamize kuti ayaya chimene tangotulukani kaye tikusainirani sizimatero ukakhale nawo kawerenge nawo konedi kuti zatani amene mavota awerengedwera a president kanda MP athu kanda council ndo mweyodi wakhutira ukatero ndio ukasainira mapepala amene aja akuti anyamulidwe kupita kuti ku constituency tale center. Constituency tale center kuja amanyamula ndai ne aga ameki kupita. Komanda takonza ndondomeko ngati DPP ife kuti tidzapanga bwanji kuchoka ku polling station kupita ku constituency tale center. Imene yoyo is not for the cameras. Komando nkhani ndi imene yoyo kunena kuti kuchoka kumene koko tionesese mavota ja nyamukadi ndi oyenera amene ali wa meki kupita ku constituency tale center. Kumene kujaso kumakhala monitor wathu akatani akaonesa kuti zotsatira zidi zochokadi kuchani
ku polling station yathu komanso zikufanana ndi zimene walandira kale. Tikatero ndikuti zinthu zathu zidzayenda bwino. Komalizira ndi nkhani yoti constituency yonse wina aliyense Malawi wina aliyense akhale mulonda wanzake. Chifukwa kuvota akusikwa munthu wina kapena kwa chipani china ndi kwa Malawi aliyense. Ndi aliyense akhale monitor wanzake. Wina wake ngati akupita kuti adzasokoneze olo adzathamangitsa ena ake amene anati atengepo mbali kwauza anthu oyenera kaya ndi polisi kaya ndi army amali ma constituency mo kaya ndi achitetezo mu constituency muja kuti wina wake asaphwanyidwe ufulu wake chifukwa ndi ufulu wa Malawi aliyense kutengapo mbali pa nkhani yovota. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri a director athu oona nkhani za zisankho mayi Mathanga. Panopa mundilole a Malawi kuti ndapemphe a Dr. Ben Phiri kuti sonawonso angofotokoza kukulimbikitsani kuti pa 16 September lachiwiri mudzadzuke mamawa 6 o'clock. Timadikira kuti tidzapita masana. Ayi 6 o'clock. Kunyamuka mama 6 o'clock. Komanso tikanyamuke tonse pamodzi. Osanyamuka weka chifukwa mwina njiramu utakuona kukumana ndi chikangawa njiramu. Kunyamuka nthawi yabwino kuti usakumane ndi chikangawa. Ukafika kumene kuja nthawi yabwinonso. Ukavota ndikumabwerera ku nyumba nthawi yabwino. Osadikira kumapita masana. Ayi. Dr. Ben Phiri kutenga kumene chipani chikufuna chiyako. Zikomo kwambiri Amalawi anzanga konse kumene muli ndiye joiners nzanga amene ayankhulapo. Poyamba ndinene kuti chisankho chimene chikubwera lachiwirichi chikufanana ndi chisankho chimene chinalipo posankha kuti dziko lino likhale chipani chimodzi kapena likhale la zipani zambiri. Nthawi imeneja Malawi aliyense anali agitated, anali okwiya kufunitsitsa kuti tisinthe kuchoka ku chipani chimodzi tipite kumatipate. Chisankho chapano ndi chisankho chosintha. It is a vote for change. Nthawi imeneja tinkalirira ufulu wa zipani zambiri, pano tikulirira economic freedom. Wina aliyense including atolankhani amene tili pano tavutikira kuti tipeze chakudya chathu cha dzulo. Kulibeko shopu imene amati atolankhani mudzikagulako katundu mochipa. Kulibeko filling station inoyena amati ndi atolankhani. Mafuta akasowa asolowe wina aliyense. Mmene tikukamba pano nkhani zathu zachuma zafika pa usauzana. Stress ya ngongole tili close to 95%, almost 6% close to default. Sitingabwerekedwe ndalama, sitingapake china chilichonse. Kungoti tivote molakwika pa 16 pano, dziko lino chuma chake chagwelatu. Kuteroko ndiye kuti inu ndiye kunyumba kwanu, mabotolo anu amadzi, zindoka zanu za kubafa, kaya muli ndi nsapato masilipa soboka, zonse zijakazika malo amodzi, tizipezeka kuti tonse tili mungongole. Is that what we want? Ndikuyankhula pano mmene ndinanena last week, anthu kukafukule kuna mbuma adakali ndi fodya m'makomo mwawo. Chifukwa choti fodya ayo aboma analandira kale $. Ajankayendera matripi akunjawa. Anthu aja abaja kumapitisa kunjaja analandira kale m'malo mwanu. Lero akukanika kupeza ndalama zoti akuguleni fodya amene yoyo nchakali m'makomo. Tikunena pano fetereza ujamati wochitsika mtengoyi wakanikayi wina nibira ukasungu anapita kuti akamuyangane fetereza uja sana mpeze. Achita kutenga anthu owerengeka ina ake cholinga dzikuna mizani. Fuel ma filling station mulibe. Kuli ma filling station ena amene fuel alipo koma amera mujamati mutuluke tikachite supervise akuopa makiuzi kuti mudzipita ko vota ndi makiuzi msapite ma filling station kuti ko ma filling station muna mafuta alimo. Ndiye tu zimene zikuthandiza kuti wakwa chinakanaka wakuphaloni munthu amene ali kuchitipa amene amadalira chigayo cha diesel chakwera chifukwa diesel kulibe akusowa. Transport yopita kumlowe yakwera. Is that what we want? Do we want to continue ndi zimenezo?
ndimati ndipemphe anthu ndifuna ndilowe mu rigging plans ma rigging plans amene ali nawo, koma amene agwiritsidwe ntchito ndi anthu amene nawo akuzunzika nawo. Sure, iwe Malawi amene sunapange maganizo oti ufuna ukavota kapena ayi, tandipatse khutu tikuti vote iyi is a vote for change. Are you willing kuti upite 5 years zina chifukwa chokuti akuti sukufuna kuvotera DPP? Ndikupempheni, mwina ena mmati ayi DPP tinadana nayo sitingavotere DPP zitavota zitatani. Chisankho cha lero it's either DPP or MCP, chifukwa zathu ena manambala awo sangakwane kuti angachite form boma. Mwanjira ina mmene mukuvotera winayo chipani chinacho mukuthandizira MCP kunena kuti ipitilire kulamula boma. Is that what you want? Mwafika level yonena kuti titha kumapitilira ndi boma lomweli? Nimati nkupempheni kumene muliko tidasintha tu ife ndipo tinafotokoza zimene tinazirapa. Tatiye tikavote for change mmene tinapangira pochoka ku one party system kubwera kuzipani zambiri. Apa tikufuna economic freedom, tikonze zinthu kuti zinthu zathu ziyende. Bwana director, ndikafika pamenepo ndiapatse ena ayankhuleni. Zikomo kwambiri olemekezeka Dr. Ben Phiri Amalawi kukulilirani itu kuti mukapange chiganizo chabwino. Ndisataye nthawi kwambiri ndapemphe Honorable Same Suleiman. Yes. Komanso ndalandire apatena athu kuchokera kwa Ford my Honorable Lipava amene ali National Director of Women amene wakuyimira Ford pamene mukudziwa Malawi kuti tili pamgwirizano ndithu ndi zipani folo Ford paliso LEF ndiyeso paliso NDP komanso ndi joint the Northern Alliance tinawo pamgwirizano. Cholinga chake ndi ukafuna kuti no tikakutumikeni bwino inu Amalawi mosataya nthawi. Honorable Same Suleiman amene muli organizing secretary athu kungwa kwa kufotokozera Malawi kwa yankhula Malawi tangotsala ndi lero koma lachiwiri awina ukavota kutiso asakhale ndi nkhawa kuti chisankho chimenechi munthu angabere palibe kubera atuluke ndipo akasankhe tsogolo lawo akasankhe tsogolo la anawo kwa inu ayankhule na Malawi kenako muzapatsa maili phava kuti nawonso Ayala director, tikonena kuti tipemphe nawo anzathu and we are getting feedback. Mmene ni makamba za rigging tinadula. I'm getting feedback here. Mmene nangoyamba kuti tikambe za rigging tinadula anthu sana amve. Let's play our game. Amene tili live pamene popanaduka Amalawi sana amve za rigging plan. I'm getting feedback from so many people kuti akudulani. Mmene mwayamba za rigging. Tipemphe ndithu kumeneko kunena kuti tiyeni tichite moyenerera kunena kuti Amalawi amve zeni zimene zikuchitika. Ziko. anadula yeah tisapange choncho komanso tigwire ntchito bwino bwino. Ndikudziwa kuti sino ya times amene mupanga zimenezo ndikudziwa kuti ndiyena kwina kwake koma tauzenso pano kuti iyayi tsogolo la Malawi silili m'manja mwanu. Tsogolo la Malawi lili m'manja mwa Malawi omwewo ndiye sangasokoneze zofuna za Malawi. Tikufuna kuthana ndi mavuto amene tinaowa pa 16 September ndiye chiyambi cha moyo wina ndiye asasokoneze yayi. Zikomo kwambiri. Yeah, moni nonse ule ukhale m'malo mwake. Nimafuna ndiyambe kunena motere. About 60% of Malawians are youth. Then mafuna ndiyankhule ndi inu anyamata anzanga kuti nthawi yakwana
tikuyenera kutenga nawo mbali pa zochitika za mdziko mwathu. Tikuyenera kuchita tsogolo lathu kulikonza, palibe angatikonzere koma ndife tokha. Tikudziwa kuti nkhani amanena Honorable Ben Phiri ya rigging ndi imene akukonza anzathu, sitikubisa andiwonso chiyambireni feonera zimene sanabwerepo nkususa. Ndimangofuna ndinene mawawa kuti maplani anu tikuwaziwa. Amalawi tadikira 5 years kuti tikonze zinthu. Sitinafune kupanga za mademo, timafuna kupanga zinthu mwa democracy. Tapirira tikuona kuchedwa even lachiwiri. Ndiye mutilole Amalawi, tiwankha ndinu ya IMCP, mutilole Amalawi tisankhe president wathu amene tikudziwa kuti atichotsa mavuto amene mwatiyikako. Freely, fair. Koma mukati mukonze maplani ngati mmene munapanga 2020, munatimenyera ma monitors, munapanga zinthu zambiri zosakhala bwino. Ife ngati achipani chachikulu tiona kuti titani. Koma chimene tikuchita expect kuti mwalole Amalawi avote mwamtendere, mwaufulu, asankhe munthu amene akumufuna, mmene akuziwira ndi mavuto amene akumana nawo. Ndinenenso kuti tinali pano posachedwa apa masiku angapo apitawo pamene timembekezera abusa achakwera kuti atiuza za fetereza. Malo motuza za fetereza tinadabwa kuti ayamba kupepesa kwa Amalawi. Ife timembekezera kuti atiuza kuti kodi 161 billion ya AIP imene tinachita pass ku parliament, I think it was April ka May, zili pati chifukwa mvula yasala pang'ono kubwera. Fertilizer watu wa 15,000 amene tikuchita contribute Amalawi ndi ndalama yathu ya misongo ali pati sana nene. Ndiye mafuna ndi afunsi achakwera kuti kodi mapepesa chani. Timembekeza kumva za fertilizer wa 15,000 watu wa AIP, simunatiuze mvula yasala pang'ono kuno kumwera tikufuna fertilizer, nthawi ya kugawa fertilizer ndino zili pati. Mukupepesa chani? Munthu kamalapa olo kapita kwa abusa wakalapa umayamba wanena kaichimo limene ufuna ulapidwe. So inu mukupepesa chani? Ngati mukupepesa Amalawi kusowa kwa forex, vuto la njala, kaya ndikukwera mitengo kwa zinthu zimene mwakonza 4-5 years, zinthu kufika mpaka na 200% kukwera, kaya mukupepesa chifukwa kuti Amalawi tikuima mizere pachina chilichonse, ngakhale kugula sugar kumene ukaime panzere mafactory atatu. It just shows mismanagement. Mukupepesa chani kweni? Nepotism mmati chula nayo ife DPP. Mwaiona yano nepotism. Mungerekeza. Mbena nene oda Ben Phiri taphunzira zambiri ku opposition. Ndipo ti ready kugwira ntchito mokomera Malawi na aliyense. Iyi ndi DPP mukiona bai yosinthika kwa basi. Mukupepesa chani achakwera? Mukupepesa ngozi ya ndege. Chifukwa zimene mukupepesazo Amalawi tizakuyankhani lachiwiri kuti takukhululukirani kapena ayi. Ndikupemphera Amalawi tiye tikamuyankhe Chakwera lachiwiri kuti tamukhululukira kapena ayi. Kakupepesa chimene akupepesa sana chichule auta kutipepesa tikayankha ndi vote. Ndiye mutilole tikavote tikakuvomereni kuti takukhululukirani kapena ayi mwamtendere. Zosaopsezana zimene mukukonza anena Honorable Ben Phiri zakumadzi tikuziziwa kuti mutisokonezere ma monitors athu madera ake tikwaziwa. Koma tingopempha kuti musapange zimenezo Amalawi atopa.
tonse tikonde dziko lathu chifukwa simukudziwa kuti mukapanga zimenezo reaction yake ikhale yotani. Ndiye ndikupangeni uone MCP siyani maplani anu asiyena Malawi apange decide chimene akufuna okha. Komanso tinene pano ndikumalize motere, we expect proper handovers. Ndikuuzeni kandi nduna kandi ma directors ma office onse, we expect as an incoming government tikufuna ma handovers proper, transparent. Tikufuna tiziwe, Amalawi afuna aziwe zonse zimene mwakhamu kuchita. Palibe nduna itachoke opanda handover, izo sitirola. Palibe director atachoke opanda handover and accounting for what you have done. We want Malawians to know the truth. It's not for DPP, it's not for Afford, but it's for Malawians. So we expect proper handovers. Ife tikamakonza zinthu tiziwe kuti munafika nazo pati. That is what the incoming government will expect. Ndisire benepo ndi apase so anzatu Afford kuti nawo anenepo nawo awiri atatu. Zikomo kwambiri oyamba ulemonso khale malo mwake limene zinalili pachiyambi. Inenso ngati kwa Afford tikugwirizana nazo zonse zimene zakambidwa ndi anzathu a DPP. Kunena kuti mapulani onse amene akuchitika akudziwika. Ubwino wake Mulungu akuzika zonse pambalambanda kuti zizidziwika tizinafenso tizikhani mapulani kuti tizipanga chani. Changa ni chilimbikitso kwa makamakazi mayi. Nthawi zambiri timati tikavota timakakhala ku nyumba. Panopa tikavota azimayi tikachite gadi voti yathu. Tikakhale pombo fuka azimayi ndamene tamvaso kwambiri kupweteka mu nyengo imene iyi. Ndengati tamva kupweteka tiyeni tikachite gadi voti. Tikavota tikatha ikamakwana 4 o'clock tikakhalenso pombo tikachite gadi voti yathu mpaka na kumapeto. Fuka mapulani amene akupanga azimayi ndi fambiri tikakhala pamene pajaula kupanga mapulani osakhala bwino akaupa kuti pali unyinji wa anthu amene uli pamene papa. Gawo lachiwiri limene akuonjezera kumbali ya rigging mphekesera zimene zilipo. Pali list imene akhale kuyenda kuchokera nthawi ya registration kufika panopa pamene anthu anapanga ma interview ku Chichiri. Central Region list ndiyo mweja sina sentedwe. Northern Region list ndiyo mweja sina sentedwe. Koma Southern Region list mwa center mwachotsa mwaji jamaa tokwana 500 ndikuika mu alendo amene sakudziwika kumene kuti achokera kuti. Ndiye pamene pokoti pamene tikupempha kuti mamonitors athu mukaonetsetse mkakhale maso kuti achilendo amene abwerawo kukhala nawo kuti azayang'anire zisankho ma polling centers yo akufuna chani. Ndiye tilimbikitsane ndithu nkhani imene mamonitors komanso ndi mwina anzathu a media kumayenda kumene mukunena apa kuti anthu ayidziwe kuti tadziwa kuti zimene zozasintidwa. Kwina kwa list chimodzimodzi koma ku Southern Region mwaisintha chifukwa chani list imene yoyo. Because mkanena kuonetsetsa kuti list imene yayenda kwina kwaseko kunonso ikhale chimodzimodzi. Ndenga tali mapulani aligi ngomwe ifeso tili maso tikuona kuti kodi muthera pati. Fuka ngati boma likamapita mumachulutsa zochita koma Mulungu amakuchotsanibe. Fuka choti nthawi yanu yatane yakwana. Ifa Afford ndi DPP chimene ufuna ndikusintha kuti moyo wa munthu usinthe kuchokera pano kufika patsogolo. Kakuna chitika zola kuika mbuyomo ife tausitaziwala. Tinaona kuti pena pakete nala kuitsa mwina kuti chotsa boma la DPP nkuika poli mene lilipoli koma tinaona kuti that was the worst mistake imene tinapanga pa moyo wa munthu, so we don't want to repeat that mistake. Fake tufuna kuti lichoke DPP ibwere ibitirize zimene natani inasiya ngati fema partners tili pambuyo pa kuti uthandizira zimenezo zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri amala wanzanga uthenga ndumenewo kuti chisankho ichi tenti tuluke tikavote. Voti yanu nditsogolo lanu nditsogolo lathu nditsogolo ana athu komanso utsimikizirani kuti palibe loko achakwerawo kaya ndani kwa kumale Congress Party anga pange ligi kapena kubera chisankho ichi. Sabera sangabere ndipo sangathe kubera sangabere nde uthenga ulipo kuchokera ku koti sangabere tigwirisa ntchito manual counting manual results transmission kufika mpaka na tsiku lovota lemnenilo palibe so kubera
ndi nkhawa zonse zimene amalawi amakhala nazo kuti ati ayi mwakuti akuti mwakuti iya chisankho chena ndikhangati abera kale ndi ineyo nsapite ayi sangabere, tiyeni tipite. Mwayi wathu wa 5 years, mwayi umene umabwera kamodzi 5 years, ndi uthenga ati umene kubwera kuchokera kunoko 5 years, tiyeni tidzanyamuke tipite kumeneko tikavote. Komanso kungowonjezera pang'ono pena nankhula Honorable Suleiman, accountability nzoonadi pamene boma lina likuchoka lina likubwera padzikhala ma handovers abwino, chifukwa kumene kuja makamaka nyengo inoyo anthu amakhala pakala ena amafuna aberetu, makamaka iwo amene akudzorana pangazo lakwika amafuna kuti aberetu, amafuna kuti katundu yonso kapena zinthu zimene apangazo abise. Tikunena kuti zimenezo musachite. Komanso ena amawopa amafuna agwiritsidwe ntchito, amene ali mmene momo amene akutuluka aja tine kuti amale Congress Party kumapita m'maofesi, kumapita m'maparastatos, kumauza ma CEO bweretsani chakuti, pangani chakuti, bisani chakuti. Ayi awawa amale Congress Party akupita basi. Inuyo mudzakhalapo mpachitopo mpaka nakalekale, mudzakhala muli komweko, kaya ndi ku Escom mudzakhala muli mugwira ntchito, kaya mukhala ku education mukhalabe mugwira ntchito. Inu ndi ma civil servants, koma musagwiritsidwe ntchito. Tinenso chimodzimodzi ngakhale ku polisi kumene uthenga wake musagwiritsidwe ntchito. Tikumva kuti ena kumalowa kumene ndi kumapanga ndale, ku polisi sikopangira ndale, ku army sikopangira ndale, kumene kuja ndikugwira ntchito mwa constitution imene anafotokozera ampinga njira. Gwirani ntchito mmene malamulo akunenera, ndiye kumene kwasakusokonezeni wina wakasakupangeni chilichonse. Ngati pakati panu pali ena akuoneka kuti akupanga za ndale, muli ndi mphamvu inuyo ameneyo malamulonso mweko timati disciplinary procedures, kumukhazika pansi ndikumuwuza kuti osamapange za ndale. Tiyeni tigwireni ntchito mokonda dziko lathu. Kumapetopeto ningokuthokozani azinzanga amene munabwera pano pamene Professor Arthur Peter Mutharika anatituma kuti tiwafotokozere amalawi ndikuwalimbikitsa kuti chisankho chimene palibe amene angabere. Si mathematics chimashini chicha changokhala ngati shadow, changokhala potero, koma in vote yanu tikawerenga 1 2 3 4 5 6 kuponyapo 1 2 3 4 kuponyaso apo pamapeto pake kutenga calculator kuphatikizanso bwinobwino uyu zake ndizi nkumasayinira pamene panja palibe zoti ati dzikalowa machine mmene akunenera mati kalowa kuseva ikalowa kuseva ati kuseva kukaena kayikamo kaya dzichani mmenemo aonjezamo kale, palibe zimenezo. Voti ndi atsogolo athu ndipo bemera ngabe ndi mawu amenewo mwina mwake tikulole nino atulankhani kuti mwina munthu ndi mafunso, chifukwa tinayankhula zambiri, tayamba za mathematics kuzafika ku ma elections kuti ma elections ayenda bwanji, komanso ndikuthenga ngati wapemphero kupemphererani kuti tapita ndi tsiku limenelo mukamaka vota mukaone mavuto anu, komanso ndikumalizitsa kuti no palibe amene angatibere chisankho chimenechi. Komanso tikufuna kuti amene mukuchoka ana male Congress Party musaononge mboma, mwaonongamo kale ndalama kulibe chilichonse chaonongeka, koma musapitirire kuononga, chifukwa pa 16 September lamulo lidzagwira ntchito aliyense pa 16 lamulo lidzagwira ntchito. Ngati mukuba kaya mukusokoneza china chilichonse lamulo lidzagwira ntchito. Ndi mawu amenewo mwina mwake tikuthokoze nonse amayi mwakhala mukutionera nthawi ino, ndiye kuti no kudzera kwa journalist ali pano amalawi mutifunse mafunso ndipo tikhala tikuyankha. Zikomo kwambiri. Malinga ndi update imene bungwe la MEC la process lero ikuonetsa kuti mali za CBA azatumizidwa